Anai ayŏng adơi, ayŏng amai adơi, anai rai čoh gơ̆ pơ̆n. Čoh phŭn ƀô̆, phŭn prŏng anai, phŭn năp soi. Čoh anai. Čoh čoh anai. Hmâo ƀơ̆ng. Ƀu hmâo lui. Pơkă mơ̆ng sang ngă kŏ čoh gơ̆ pơ̆n. Ñang anai lu. Rŏ. Kâo čang kơdŭ anai. Mă tơlŏp anai. Găp anai, anai, anai. Ơ. Čuah. Lăt anai dih. Song. Khač tơi. Tơ mơ̆n ƀăn hĭ. Kơnh čoh anai, anai. Anai mă đĭ. Lai lĕ. Tơ mơ̆n. Phŭn hơpĕ mơ̆n. Hă? Kơ̆ng. Thâo lĕ, mơ̆ng yŭ. Glai. Adih. Adih sudah lĕ. Sudah, sudah. Klăm dih. Klăm dih. Đu dih. Tai hao, tai hao. Ih. Saler. Klăm anai. Klăm, klăm đơi yơh, kiăng yơh. Kiăng hơpăn yơh, thành công yơh, yơh. Đây là có. Không có giá hả? Tiếp được. Ôi, đấy. Čoh gơ̆ anai, čoh gơ̆ pơ̆n. Čoh. Ƀơ̆ng đơi. Ƀơ̆ng gơ̆ pơ̆n đơi. Aha, kơ čoh hă. Tơgan anai kâo asơi anai. Rơngoh kâo asơi anai. Wah, tŭt đĕ ayŏng adơi. Tŭt đĕ kông lili anai. Tŭt anai. Nah ƀơ̆ng, kâo gĭt ƀơ̆ng anai. Ƀơ̆ng hă? Nah. Ung ƀơ̆ng, ung ƀơ̆ng đĕ lil. Ñu anai. Ƀañ gì? Dạ dày. Dạ dày hả? Dạ dày hả? Ăn ốc sên hả? Ốc sên hả? Dạ dày à? Không biết. Anai, mơ̆ng sar anai, ƀơ̆ng hă? Anai lui anai ayŏng adơi. Tăng, ta wơ̆t kra. Ñu mŭk kơ čoh, kiăng lĕ, buh lĕ. Tơba wơ̆t dih kra. Hek, hek. Tŭk, tŭk, tơpe. Tơl hlai ƀing ñu yơh. Kăt. Ui, lah. Čang yơh ayŏng adơi. Kơ ƀuh kơ lai tơ̆ng. Anai pioh anai ayŏng adơi. Pơ̆t wai lŏn dih anai ayŏng adơi, hiam anai. Nô. Ơi. Woo. Sa čô rơtô, rơja. Wow, quê ayŏng adơi. Anai quê ñu ayŏng adơi. Anai ayŏng adơi, pơƀut mơ̆ng tơdah tơ, jing ñu ƀu ƀu. Ñam, mĕt. Anai, mă wĭ anai ñu pơđak, kâo pơčoh ñu pơđak. Anai. Hiam ih. Hiam anai gơ̆ pơ̆t anai. Hiam anai mih anai, lŭk anai. Yuan, Yuan kâo ren. Hiam anai. Mih yang kơtang, mih kơtang. Hă? Yang kơtang. Mơ̆ng rah anai kơ mă anai čah lơ̆m anai. Anai hă? Breh, breh ñu pô anai, mu plai, mu ruốc ñu anai, Yuan lĕ anai. Ƀô̆ lĕ thịt. Ƀô̆ lĕ thịt. Khôn anai. Qua khôn luôn. Anai anai. Đấy. Anai anai, anai anai. Ayŏng adơi ĕp anai, ñu thâo đơi. Bơ̆n, bơ̆n ƀu thâo ĕp yơh, bơ̆n thâo anai mĕ ƀu. Yŏk anai thâo đơi, yŏk anai. Yŏk anai djăp čoh anai anai. Nô. Kâo giŏng ñu ƀu anai, ƀar ñu ƀu ñu anai anai. Anai, kơ anai anai. Kơ anai giŏng. Ayŏng adơi, anŭn hă, jơ̆ anŭn, anŭn tŏk lĕ ta ƀơ̆ng lư tơtô, anai anai. Hal hal pon anai, djăp ia yơh. Anai ta lui ta mĭn ƀing anai anai, ƀing anŏ anai ta ƀơ̆ng lui tơtô. Anai ñen hăng kĭ anai, anŭn ta lĕ anŭn hăng dŭk anŭn djăp. Tôm. Mă ƀơi. Mă ƀơi anai, yang sĭ mă kâo, lĕ. Blơi, blơi kiăng pơphun ñu anai, mă ƀơi ta. Ăn tăng lĕ. Mua tại chỗ luôn. Giá rất là rẻ luôn. 5.000 thôi. 5.000 1 ký này. Nên mình mang về nhà rồi, giá khác. Tên giá thị trường. Tên măng dŭk anai. Dŭk, dŭk, tên dŭk dŭm lak anai nè. Ừ. Làm đi, làm nhanh nhanh để ăn cơm, bụng đói rồi. Mình làm 1 cây này là đã đói rồi. Jan jan lim anai nè. Lŏk lim, lŏk bê đấy. Anai, anai, anai nè. Lŏm, lŏm ñu hăm, lŏk hăm. Lŏk lim anai nè. Ñu hăm hô lĕ anai, ñu đi. Hô lĕ ta ñu. Hô lĕ ƀơi yă. Ta thu ta blang lĕ. Ta thu blang yă hio yă. Ta đưm. Ƀu hmâo mơlŏk. Kre đưm. Hăng kơ ñu, ñu hmâo čah lă, rơjai đơ hơp yơh čah lĕ. Ƀơi lĕ mă đưm lĕ. Mă đưm bĕ yơh. Čĕt yơh. Song yơh, čĕt yơh, song mơ̆n čĕt yơh, yơh čĕt mơ̆n. Gluăt hiam ih. Hiam yơh dêh đó. Hiam dêh. Anŭn čang ta, ta kơ ƀe ñăm huă sai kreh lưng mơ̆n nơ. Kreh glông, yŏk kreh. Ayŏng adơi hŏ. Ƀu kơ kơ năm năng hŏ, kơ năng kol pŏt anai hŏ. Djă anai kơ kreh hlâo, huă sai ta. Anai, anai. Hiam rŏ. Anai, ƀơh. Pakian leh, pakian ñu bơ̆n. Pakian ñu hiăp ta bơ̆n anai leh mlơi. Tơ ñu kreh hlung kơ ñu brăm nah rơklê ngơi mơ̆ rơklê koh đu lơi. Pakian ñu leh. Tăng leh bơ̆n anai rŏ. Anŭn lŏn. Anai 50.000 nha mẹ, cả nhà nha. Anh em nha, cả nhà luôn. Ayŏng adơi luôn. 50.000. Bŏk, bŏk, đe, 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 mă, mă. Bên kia kia là 50.000 nữa, lại 100.000. 1 cây 100.000. 10 cây triệu. Có không? Không. Ừ. Anh này nói không có thì tôi chịu. Ở đây thì được 50.000, 60.000 thôi. 50.000, 60.000 à? Thì ăn thua. Thế mà người ta đã nói là mắc rồi, mang về bán gì mà mắc thế? Không biết mình cuộc đào như thế nào á? Tiền đổ xăng thì từ nhà thì tới đây thì 60.000 á. 60.000 cho tính công mình cuốc đào nữa. Không ăn luôn. Qua đây. Nó chỉ cho. Đấy. Đâu có thích có mùi gì đâu. Bột ngọt gì không có hết. Không có bột ngọt luôn. Còn ăn bắp chuối thôi hả? Dạ. Trời ơi, tội quá. Đây mình mới làm một món quà rất là đặc biệt. Đặc biệt luôn. Có đặc biệt món đặc sản của người dân tộc Jrai. Đấy. Nước đã sôi chưa? Rồi. Đấy, cần không còn thừa nữa. À, qua bên đây này. Qua bên đây đỡ phải đi qua đi lại. Bên đây là ở luôn. Ngồi chỗ đây luôn. Bỏ muối vô rồi, anh em ơi. Ayŏng adơi, plĕ hra ngŏk anai. Băt thêm, băt thêm. Kâo. Băt yơh. Rai ayŏng adơi ôsê. Mẹ yên. Đây, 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 đây. Bar ngŏk kơ bên. Đây, đây. Mă, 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 ui, mă xe đây. Brơi đat đi, brơi đat đi. Ôh, brơi xe ở đây. Gol lŏ. Cái này em có gol lŏ, không can được. Con không ăn mà. Người nào không ăn, toàn người ăn không. Klăp rồi đấy. Klăp lên. Klăp klăp. Mă lăng ƀuăng. Nè, nè, hả? Đứt bịa ấy. Mă, mă lăng ƀuăng ngăn à. Bắt đi nè hả? Song yan. Cái này nè. Yan, song yan. Song. Nè, bukan, bukan, bukan. Bơram. Không, ủa, brơi, ua sôl lăng. Dah, mơ̆n mơ̆n hả? Ƀu hiam nè, mơ̆n lăm ƀu. Ăt kâo, kâo lĕ kâo ñu kâo. Ƀă čơi dah. Tŭm nem dah čơi dah, ƀơ̆n sŏ dah. Ƀơ̆n riam dah, hă, ƀă kian kơ kian rơmĭ ƀă yan brơi hĭ, ñu lă. Lĕ ƀă hăng, ƀă hăng lĕ. Mă. Mui lĕ mă hăng. Mă. Mă tơ̆ ñu lĕ. Pơnđĕč pơm brơi năm. Bye. Bye. Iya, iya.